Ndabahaye mwaramutse mwese canke mwiriwe bivanye naho burumwe aherereye banywanyi mudateba kubana natwe ngaha kuri mbonesha kure imwe rudende bashyikiriza amakuru atosoye abarabana n'umutekano politique ubanyi n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu mu gitondo cya kare kuri uyu munsi wa mbere w'indwi kwigenekerezo rya munani Kigarama 2025 nyuma yuko mutwe wa 23 werekeje mutarure hafi ya Shanje mu ntera ibirometero 30 gusuvuye mu gisagara cya Uvira mu ntera ibirometero 70 uvuye mu gisagara cya Bujumbura. Biro bikaba byatumye Fdnb ihita ifata ingamba zikomeye mu gitondo cya kare ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Bujumbura. Hari biri gukorwa bidasanzwe bijyanye n'amakuru akomeye y'ibyaraye biba, aho rero abayobozi mu by'ikoranabuhanga ba Fdnb bazindukiye ku kibuga mpuzamahanga cy'indege cya Bujumbura mu rwego rwo kongera umutekano w'indege n'ibikoresho by'ingenzi critical aviation infrastructure protection. Ibiro bikaba bijyanye no mu gihe umutwe M23 ukomeje gusatira Uvira mu ntera y'umunsi ibirometero 70 ugana ku kibuga cy'indege cya Bujumbura, bityo bigatuma ko bakekwa washobora kuba long range hybrid attacks harimo n'ibitero by'ikoranabuhanga bishobora guhungabanya ikibuga cy'indege. Amakuru mashya ari guturuka mu kibaya cya Rusizi aragaragaza ko AVIS ikomeje kwagura ibice igenzura ku cyumweru ku munsi w'ejo ku igenekerezo rya karindwi Kigarama 2025 tayari 23 yafashe agace ka Rubirizi hafi cyane y'igisagara cya Uvira. Ni mu gihe kandi kwa gatandatu wabanje nabwo ku igenekerezo rya gatandatu Kigarama 2025 uyu mutwe wafashe Ruvungi, Bwegera, Rubarika ndetse n'utundi duce. Kuri ubu urerekeza mutarure hafi ya Shanje mu birometero 30 uvuye Uvira. Iyi ni intera irishyira ndetse yegera Bujumbura cyane, igice gishobora kugabwaho ibitero by'ikoranabuhanga standard of attacks ntihagire indege zihagwa cyangwa se ziguruka. Ibiro bikaba bizatumye hashyirwaho ingamba zikomeye bya multi-ride airport defense post, harimo rero electronic warfare countermeasures, GPS anti-jamming shields, communication handling ndetse ibi bikaba bijyanye na air traffic control. Turaza kandi kureba bijyanye na counter IV system harimo RF drone detectors, anti-drone jammers, short range air defense teams kuri iki kibuga. Ibiro bikaba biri gukorwa mu rwego rwa long range kamikaze drone M23 ishobora gukoresha zigenda ku ntera y'ibirometero 20 cyangwa se 40. Turareba rero bijyanye na runway protection protocol, rapid runway repair unity zihariye. Turebe kandi bijyanye na deployed armored patrol mu bice bikikije ikibuga cy'indege. Turaza kandi kureba critical infrastructure reinforcement. Turebe bijyanye na radar station ndetse na navigation system, power supply lines ndetse n'ibindi bitandukanye. Turebe bijyanye rero na Fdnb yamaze gushyiraho forward scouts cyangwa se forward observation unity ku nkengero za Rusizi. Turebe rero bijyanye n'iri koranabuhanga rikomeye rya long range artillery harassment ndetse na long range kamikaze drone, GPS jamming or radio interference, triato based airspace deno. Turebe uko bihagaze na amakuru mashya ngo hayikaze wo dukurikiye bwa mbere tushonda sabone ntuzongere gucika ukundi n'amakuru ndetse n'ibiganiro tubashyikiriza ngab zibanda cyane ku mutekano, politique, ububanyi n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Aya nagezweho muri iki gitondo cyo kuwa mbere ku igenekerezo rya munani Kigarama 2025 aho bivugwa ko Fdnb yikanze kidasanzwe ku kibuga cy'indege cyitiriwe Merekiyoro Ndadaye. Ni muzuru tubane kuri page ikomeye tureba akantu ku kandi, turebe biri kugenda bikorwa ndetse n'ibiri kugenda biba. Biratangazwa kandi biranemezwa ko umutekano w'u Burundi ucunzwe mu buryo budasanzwe bitandukanye n'ibimaze iminsi bigenda bigaragara ndetse binaba. Kandi wo dukurikiye bwa mbere biba byiza yisushonda sabone kugira ngo ntuzongere gucika ukundi n'amakuru ndetse n'ibiganiro tubashyikiriza ngaha
biba rero ari amakuru agezweho mu buryo bwizewe kandi bwa nyabwo. Reka dutangure mu buryo bwirambuye inkuru. Ubuyobozi bw'ingabo za Fdnb bushinzwe ikoranabuhanga bwashyize ku kibuga cy'indege cya Bujumbura International Airport ingamba nshya z'umutekano mu rwego rwo gukumira igitero cy'ikoranabuhanga cyangwa se ibitero bishobora kuba bizakibasira iki kibuga cy'indege, yaba hakoreshejwe indege cyangwa se ikoranabuhanga, mu gihe umutwe wa AVIS ukomeje gusatira neza ibice by'ingenzi bigenzurwa n'igisirikare cya Kongo ndetse na Fdnb. Iki ni icyemezo gifashwe mu gihe ibikorwa bya gisirikare by'uyu mutwe bikomeje kwihutira hafi y'umupaka w'u Burundi, bikaba rero bishyira mu kaga gakomeye ibikorwa remezo by'indege biri mu ntera nto iri munsi y'ibirometero 70 ugeze aho bageze. Umakuru yize wari guturuka mu kibaya cya Rusizi ni mu ntara Kivu y'Amajyepfo yemeza ko umutwe wa AVIS ukomeje kwagura ibice ugenzura nyuma yo gufata Bwegera, Ruvunge, Rubarika n'utundi duce twibanze. Ingabo za Fdnb zifatanyije na FARDC n'abarwanyi ba Wazalendo bakaba rero bakomeje kugenda babona amakuru akomeye agaragaza ibishobora kuza kuba harimo rero n'ifatwa ry'umujyi wa Uvira, mu gihe ingamba zishobora kuba zafashwe na Fdnb na FARDC zitakomeza gushyirwa mu bikorwa mu masaha ya nyuma yo ku cyumweru ku mugoroba ejo ku igenekerezo rya 7 Kigarama 2025. AVIS yafashe Rubirizi, ikindi gice kiri mu birometero bike uvuye Uvira, nyuma y'imirwano ikomeye yamaze iminsi igera kuri 2 iri kuba. Kuri ubu amakuru atugeraho yemeza ko uyu mutwe uri kwerekeza Mutarure, aha ni hafi ya Shanje mu ntera ibirometero gusa 30 uvuye Uvira, bigashyira mu gerayira umutekano mu bice bya Uvira. Ariko kuva mu gitondo cya kare nkuko twabibatangarije, Fdnb ikomeje kugenda yongera ibikoresho byinshi bya gisirikare mu bice byegereye Uvira ndetse no mu nkengero zo mu rwego rwo kwirinda ibishobora kuba. Kugeza ubu biremezwa ko electronic warfare protection Fdnb ikomeje kugenda ibivugurura ibijyanye no gucunga GPS signals kugira ngo hirindwe jamming cyangwa se spoofing, gukomeza umutekano w'itumanaho rizwi nka ATASE cyangwa se air traffic control. Ibi rero bikaba biri gukorwa bigizwemo uruhare na counter drone deployment, ibikoresho bipima drone RF drone detectors biri kugenda byongerwa ku kibuga cy'indege cya Bujumbura, ndetse na anti UAV jammers. Nkuko ro bigaragara, ibi ni bimwe mu bikoresho bishya biri kugenda byongerwa mu ikoranabuhanga rikoreshwa mu kurinda ndetse no gucungira umutekano ngaho ku kibuga cy'indege. Amatsinda ya shortage range air defense yahawe inshingano zo gucunga ikirere, mu gihe kandi bivugwa bikanemezwa ko runway and airport infrastructure security biri gukorwa mu buryo bwo kongera patrouille z'ingabo zishinzwe kugenzura imipaka y'iki kibuga. Igitekerezo cy'amatsinda yo gusana ndetse no kugira ngo bakurikirane ibyo ari byo byose byakora neza nga bikaba ari byo byatangiye. Kugeza ubu amakuru avuga ko ingabo z'u Burundi zashyize abayobozi bagomba gukurikirana ibiri kuba observers mu bice bizagatumba no mu nkengero z'uruzi rwa Rusizi, hagamijwe gutahura kirikare ikintu cyose gishobora kuba cyakambuka cyangwa se cyajya guhungabanya umutekano bari mu mujyi wa Bujumbura, kuko mu gihe Bujumbura bayinjiyemo imirwano tajyari byakangiza byinshi ndetse bigasubiza inyuma urugendo benshi bari biteze rw'amahoro. Ikibuga cy'indege cya Bujumbura kiri mu ntera ishobora kugerwaho n'ibitero byiyongera standoff attacks, harimo long range rockets, kamikaze drone ndetse no guhungabanya ikoranabuhanga electronic interference. Nubwo rero nta makuru yemejwe na leta ko ibi bikorwa bya AVIS, icyerekezo cy'uyu mutwe kiragana mu bice bya Shanje kirashoboka kongera impungenge z'icyo gihe, bikaba rero ari bikomeje kugenda bigaragara. Fdnb biravuga ko izi ngamba ari iz'igihe gito mu rwego rwo kurinda ibikorwa remezo by'ingenzi critical infrastructure protection, mu gihe hakomeje kurebwa uko ibintu byifashe ku rugamba burasirazuba bwa Kongo. Bikaba rero ari ibintu bikomeje kugenda bigaragara ndetse binaba mu bice bitandukanye, umutekano ukomeje guhungabana ndetse M23 yamaze gutangira kurasa ku butaka bwa Repubulika y'u Burundi. Ibiro bikaba byose ari ibimenyetso bigaragaza ndetse bikomeje kugenda byerekana uko umutekano ugomba kwigengesererwa w'u Burundi, kuko benshi babona ibimenyetso bikomeye bigaragaza ko M23 ishobora kuba yakihimura ku Burundi, kuko Burundi bwagiye bushinjwa na M23 kenshi ko aribwo buri gukoreshwa nka landing area izanirwaho ibikoresho bikomeye bikoreshwa muri uru rugamba. Nkuko rero bikomeje kugenda bigaragara,
benshi bakaba rero bakomeje kugenda bavuga ndetse banagaragaza ibiri kugenda biba ko bifite aho bihuriye n'ibiri kugenda biba. Dusubiye inyuma gato, nakubwira ko igisirikare cy'u Burundi ndetse na guverinoma muri rusange bafite umujinya ukomeye, aho guverinoma y'u Burundi yagaragaje umujinya w'umuranduranzuzi w'umutwe wa ku mutwe wa AFC nyuma y'uko ingabo zabo zirashe ku butaka bwa kiriya gihugu. Hari kuwa gatanu ku igenekerezo rya 5 Kigarama 2025 nibwo AFC yarashe ibisasu bibiri muri zone Rugombo iherereye mu yahoze ari intara Cibitoki. Amakuru avuga ko kimwe muri ibyo bisasu cyashenye imwe mu mbunda nini ingabo z'u Burundi zari ziriwe zifashisha zirasa ku birindiro bya AFC M23 mu bice bituwe cyane n'abaturage mu duce twa Kamanyora, Katogota n'ahandi. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Burundi Bizimana Edouard mu butumwa yanyujije ku rubuga rwa X yagaragaje ko igihugu cye kigomba kugira icyo gikora ku byakozwe na M23 mu gihe umujinya wamugaragaragaho. Yagize ati ibyihebe bya AFC bishyigikiwe n'u Rwanda byateye bombe ku butaka bw'u Burundi kuri iyi tariki ya 4 Kigarama 2025. Ubushotoranyi nk'ubu ntabwo bwemewe, bityo ibikorwa bikwiye bizafatwa mu rwego rwo kurinda abaturage b'u Burundi. Gitega yagaragaje uburakari mu gihe ingabo zayo zimaze iminsi ibarirwa muri 4 zisuka ibisasu mu baturage ba Kamanyora no mu bindi bice by'intara Kivu y'Amajyepfo. Kugeza ku wa gatanu amakuru yagaragazaga ndetse anavuga ko abantu 23 aribo bamaze kugwa mu bitero by'ingabo z'u Burundi n'iza Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zagabye mu bice bitandukanye bya Kivu y'Amajyepfo kuva ku wa 2 w'icyumweru gishize, mu gihe abandi benshi bakomeretse bikomeye. Ibyo bitero kandi byasenye ibikorwa remezo birimo amashuri, amavuriro ndetse n'ingo z'abaturage. Byatumye kandi abanyekongo babarirwa mu 1500 barenga bava ku butaka bw'igihugu cyabo berekeza iy'ubuhungiro. Nk'uko rero bigaragara bikomeje kugenda bikomera kandi bikomeje kugenda bifata indi ntera, nk'uko rero bamwe mu bakurikiranira hafi biri kugenda biba bigaragara. Kandi biravugwa biranemezwa ko Burundi buri guteganya kuba bwakora ibishoboka byose kugira ngo bwihimure bijyanye n'ibimaze iminsi biba. Ari abasirikare bakomeye b'u Burundi bakomeje kugirira ibyago bikomeye muri iyi mirwano, aho Lieutenant Colonel Atanazi Minani wari umuyobozi wa batayo ya 8 y'ingabo z'u Burundi ziri kurwanira muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yishwe n'umutwe wa AFC. Uyu ni Lieutenant Minani wahoze mu ngabo z'u Burundi muri XFA. Amakuru aravuga ko yiciwe muri operasiyo y'abasirikare bo mu mutwe w'abakomando na AFC baherukaga gukorera mu gace ka Ruvungi mu ntara Kivu y'Amajyepfo. Iyi ni operasiyo yabaye mu ijoro ryo kuwa 3 rishyira kuwa 4 ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 12 2025. Sibye Lieutenant Colonel Minani, amakuru avuga ko Burundi bwatakaje abasirikare benshi cyane muri operasiyo, abandi barenga 100 bafatwa mpiri n'ubwo M23 ntacyo irabivugaho. Kuri ubu rero hakaba harashoboye kugaragara amwe mu mafoto ateye ubwoba y'abasirikare bigaragara ko baguye muri imirwano hakoreshejwe ibikoresho gakondo. nk'uko bigaragara witegereje neza amafoto ari Lieutenant Colonel Minani Atanazi yabaye umusirikare mukuru kurusha abandi, uwa mbere ukomeye mu bamenyekanye biciwe muri Kongo kuva iyi mirwano yatangira. Banywanyi, reka dusoreze ngaha nuko bihagaze ku kibuga cy'indege cya Bujumbura. Turakomeza dukurikirane n'andi makuru. Icyo usabwa rero cyo ndasabone dukomeze tubane mu birebana n'amakuru akomeye arabana n'umutekano, politiki, ububanyi n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Travista.